iɣerbalen. Ad texdem iɣerbalen. Ad texdem iɣerbalen. Ad texdem iɣerbalen. Ad texdem iɣerbalen. Ad ken-ixzu Rebbi, a yir dderga, ula d aberrani. Neɣ ur terriẓeḍ ara? Ur rriẓeɣ ara, gma, ur rriẓeɣ. Ur telluẓameḍ ara? Ur lluẓameɣ ara. Ruḥ tselkeḍ ihi, ruḥ. Saḥit. Kker ɣef iman-ik, kker ad tsaḥeḍ. Ax dduzan-ik, ax. Efk-as tiyita. Nerẓa-yas aḍar. Ternu ugadeɣ akka ad yili aql-i nhedder Arezqi ad yaweḍ ɣer baba-s yid. Nekk aql-i taɛebbuḍt-iw tekfa, kečč i d-theddreḍ ɣef Dda Arezqi. Yella ad aqjun-nni yetbeɛ-aneɣ-d. Yeɛni, yerna mačči ad d-iqḍa. Ɣer-am ara ass-agi. Yerna nxeddem composition. Kni ass-agi nxeddem tajib beḥkus n si lkarafin. Umbeɛd, umbeɛd, ad wen-tt-id. Lḥun ay abus n teḥsisa wigan-agi d iberdan. Ṣaḥḥa. Allah yesellem. Aslama-inem. Amek telliḍ? Acḥal ur kem-ẓriɣ ara, bxir i telliḍ? Aql-aɣ ddeqs-nneɣ kan. Qqim. Acu akka kem-id-iwwin? Ruḥeɣ-d ad yi-txedmem aqecwal. Baba wergaz-nni yexdem aqecwal. Ah, ad s-iniɣ ma ad d-yaweḍ. Acu uqecwal i tebɣiḍ? Aqecwal-nni n uḥeccid. Ad s-iniɣ ma ad d-yaweḍ. Yelli ma d-tas? Mara, mara. Bxir i tella? Ddeqs-is ur tt-yaɣ wara. Alḥemdulillah. Yaɣ-am Ṛebbi ad neswi lqahwa tasaɛdit. Ttxil-m. Ttxil n wudem-im. Ad neswi lgazuz. Awi-d lkas n lgazuz. Ad d-awiɣ. D tameddakelt-iw ay d-ittbipin. Zgant tewwura. Ur yesɛi yiwen am wagi, wellah ar acki. Jeddi i t-id-yuɣen, ula d kečč ass-a neɣ baba-k i k-d-yaɣ yiwen. Yerna tḥerceḍ di leqraya. Ncallah. Yesɛa les jeux. Kan ar ihni. Lḥun tura nruḥ a Yuba, d tameddit. Ṣaḥa fell-ak. Wala nqelleq fell-ak. Feṭṭa. Feṭṭa. Ruḥ kan s ma d-isem lqahwa. Ɛeslama a mmi. Ɛeslama. Acu n yinejmaɛen-agi n tilawin a tameṭṭut? Acu n yinejmaɛen-agi f ara d-heddreɣ? Ur nettruḥ ar yiwen, ur d-ittruḥu yiwen ar ɣur-neɣ. Tameṭṭut truḥ-d ad ak-d-tessuter aqecwal ad as-txedmeḍ, nekkni yečča-yaneɣ unejmaɛ. Annaɣ. Ruḥ, ruḥ ad tesreḍ ad ak-d-ssewweɣ lqahwa, ruḥ. Amek ihi a Yuba? Amender les compositions-nni, ma teṭravayeḍ neɣ ala? Wellah akk akin a baba srent am aman. I Sabrina tessen ad tɣer? Wellah ay d-tenna jida-s teqfez, ad tɛiwez ɣef leqraya-nnes. Ɣas akken d tagujilt, meɛna teqfez di leqraya. Yerna-yas Rebbi liɛreḍ. Awah a baba, txuṣṣ ayendin. Lameɛna ttɛawaneɣ. Akkenni a mmi, ad k-weɛdeɣ, ma trebḥeḍ-d l'examen-nni, ad k-d-aɣeɣ akaddu ara k-isferḥen. Ihi a baba, akaddu ara yi-txedmeḍ, xdem-iyi-d d apurṭabl am winna n Ṣabra. Apurṭabl ɣlay a mmi. Ay tqarneḍ nekkini ar jida-s n Sabrina yettaɣen l'euro. La tettwaliḍ ula d axxam ur t-nesɛi ara. Ar medden ay akka nezdeɣ. Meɛna s zzɛaf-agi, ha? Eh, mačči d zzɛaf a Yamina. Ur iban d acu i d-iyi-yuɣen, aql-i ddigutiɣ yakk ass-agi. Tbaneḍ. I nemmer ad am-d-ḥkuɣ, ur yi-tettamneḍ ara yakk. Yewweḍ ṣṣbeḥ-agi s axeddim, ya Fettaḥ ya Rezzaq, ya xir-k ya Rebbi. Lḥaǧa lɛali ẓriɣ ur tettandameḍ ara. Ur tettandameḍ ara. A telha tinna ay ameddakel. Tinna uḥeccad. Uḥeccad, aḥeccad dagi i t-id-xtareɣ, i t-id-ttextireɣ lxedma lɛali. Llant tigad-agi uɣanim, mi ifettett tigad-nni. Lhant i tmellalin, lhant i lexrif, awa gerrzent. Cwiṭ kan akka. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Walaɣ yiwen n lweḥc, isakk-itt ɣef tɛebbuḍt. Lukan mačči d iqejjiren-iw, bqa ɛla xir ma twala tafigurt-agi. Acu n lweḥc-agi twaya? Waqila tettkeɛrireḍ fell-i. Di tmazay lewḥuc ad ten-ttwayin medden tura. Akken ɛni ɣiwed-ak-id waḍu neɣ tixir. D lḥeqq-im a tameṭṭut. Yenna-yas, ala win iwten d win ittewten i yeẓran. Yak nini, kfa abenǧay-nni n lqahwa, tekkreḍ tesbeddeḍ aqecwal i Tasaɛdit. Aqecwal? Amek akka nettmeslay ɣef lweḥc, kemm ad tettmeslayeḍ ɣef iqecwal? Inɛel ǧedd iqecwal, inɛel ǧedd tqecwalin, inɛel bu uɣanim akk! Nekk i d agellid Abyas. Nekk i k-id-yerran ɣer ddunit. Sya d asawen ad txedmeḍ akken ara k-id-iniɣ. Akken d ak-yehwa, ih. Akken d ak-yehwa. Rǧu ad ak-d-awiɣ lqecc-ik. Ifaq xuya, neɣ d taxerbuzt? Anagar ifaq xuya, ass-agi. Aswan, kker, ḥwaǧeɣ-k. Baba Ṛebbi. Arrac, arrac, ad ten-rreɣ akk d lewḥuc, i wakken ddunit merra ad tuɣal gar ifassen-iw. Akka ad naweḍ s iswi-nneɣ. Anɛam a Ṛebbi, ad xedmeɣ s nnig tezmert-iw, ad ak-d-awiɣ aṭas n warrac. Acu yi-yeǧǧan ttekleɣ fell-ak? Taqemmuct, ah! D acu-tt tagi? Ur ẓriɣ ara. Anda qqar ɣur-s? Iyya. D anwa i iḥaǧen tagi? Uriɣ-tt déjà di lfilm. Ma cemnaɣ-as, tafem-d iman-s d anda nniḍen. Ad tafeḍ d tagi meqqren tawwurt-agi-nwen. Kecmet-d, iyya. Kecmet-d, iyya. Kecmet-d, kecmet-d, kecmet-d. Yella win yettwaṭṭfen deg lḥiḍ n taddart yessenqer. Anda akka nella? Ur nučči akk. Acu tnebḍ ar dagi? Ur ẓriɣ ara. Mreḥba yes-wen, ay inebgiwen-nneɣ imecṭaḥ. Wagi d igellid-iw Rabyus. Ayya, wa d-kkreɣ i ucekkaṛ ad teqqim. Qqim akka. Qqim. Acu-tent akk tmacinin-agi? Dagi d luzin n trisiti. Safi, seg-a ad d-tejmɛem trisiti ma truḥ deg uxxam-nni. Syagi, ih, kečč d uḥric. Amek teẓriḍ akk akkagi? Nezmer tura ad nruḥ s axxam-nneɣ? Ur tezmirem ara. D timacinin-agi i izemren ad ken-rrent. Steɛfut tura ciṭṭaḥ, umbeɛd ad truḥem s ixxamen. Aɣeswar, sali-d kan yiwen seg warrac-nni i wakken ad ten-tceggɛeḍ s axxam-nsen. Anɛam a Rabyus. Ismawen-nwen tura ay arrac? Nekk Samir, wagi Ilyas. Ilyas, iyya-d ad k-ceggɛeɣ s axxam-nnek. Di tmacint-agi. Rfed ifassen. Ayɣer akka i tettqem? Kul k-ceggɛeɣ s axxam-nwen. Nnan-ak d tamacint-agi ad k-ceggɛen s axxam. Ttawil usiweḍ ihegga. Beddu n leqdic gar-aneɣ 5 tasutwin. 4, 3, 2, 1.